Praise the Lord, ani Kristo ni takuk tay bukuksong subray Jisu ni kaksang ma norok joto bay tongthung. Ang tini norok no kaisa kok no tui sanani muchungo. Poito gunang sabono hon. Tini chung Bible pori kenugo poito gunang sabono hon kanke. Ani personally le jo to ni se Bible poito gunang kuk poito krakuk kanke Sadrak Mesak Abednego o khoroktam Daniel ni kiching song borok se jo to ni slide poito krakuk hanai chung elambago nugo gafai di chung obunote kaham ke bujiwi na lewanon tai chung sak ni poito nobo kisa wansugi ne lewana ani poito le bahai ani poito krakta na ke ani poito kethuida moito naradi poito kethui gangke kaito ni hawo mungsa chugya poito krak poito kethang borok se kaito ni hawo samong nangkuko ani Kristo ni takuk bukuk song jodi chung poito kebel eba poito krui hingka gangke chung kaito ni hano nugui mangalak. Praise the Lord, hallelujah. Chung Simon Daniel ni kiching o khoroktham Sadrak Mesak Abednego borok tamo hone kok phiroka Nebukadnezar habubagrano borok ni ajorawo tamo khlaika Nebukadnezar bini mangno rangchak baike tagi kotorma ke tagi rekha tai Israel ni borokno saklaiwi rekha jepru bem kotor khorang tamjago apru jotono yasku sumbui o murtini buskango ma khulumnai ma monnai nei saklai rejaka pia a Israel okni bisingobo kaitono poito khlainai kaitoni kokno daginai te bkhao a dagima kaichini kok thai tongnai rok tongo ang simisini ni subrai kaitor ano kare taini ni kaisa phono kaitor tongla so o khoroktam kiching borok ni poito le abono o kaito no simisi monnai kaito no simisi surinai kaito no simisi khulumnai te kebono khulumya tamungka bem kotor tamui rejakha a bem kotor tamjak pro joto borokno khulumka a Nebukadnezar ni a murti kotor mano rangchak ni takjak matai ni borok jotono khulumlaika pia a khulumlai mani bisingo chung nukha o khoroktam Daniel ni kiching song borokle a Nebukadnezar ni murti no borok khulum dia borok tamoni saka naidi Daniel chapter 3 verse 17 18 Hakit chung poito klaimani chini kaitor horzlaini chungno phiogui mano tei nini yakni bo phioknai tamokhe bo chungno phiogya ungphano nung kaham ke sawi mandi chung nini mataino monglak tei nung snamani rangchakni amang takjakno khulumglak. Praise the Lord, hallelujah. Kaitor chungno joto ni phiogui manom kaitor chungno nini a horzlaini bo phiogui manom haifano muito naradi kaitor chungno nini a horzlaini kateria phano nini a horzlaini phiogui ria phano nono chung mongla tai nung takmani a rangchakni nini a murti no bo chung khulumgla abono a poito ani Kristo ni takuk tai bukuk song borok ni buskango borok ni thimung tongo borok no hai ni saka o mangphilino o murtino je khulumya rokno hor bok kutung horo horzlai muchung jago borok no yakung yak khawi kuthangai na khiklai jaknai ni sajak but tini o Sadrak Mesak Abednego khoroktam no a thinano kiriya phia borok kaito no se poito khlayo borok a thinano kiriya pia borok a horno bo kiriya borok ni bukhao abon saimano borok ni kaitor phioknai nai a kaitor phioknai ni si borok ni bukhao a poito tongo ani Kriston takuk tei bukurok tabuk sungai nene nango tabuk sungai nene nango chini poito bahai chini poito le bahai chini buskango kotorma jengjalok phake chengkai tono kibi uida thang
Sini beskango kebangma rang puisa rok pakai ceng rang ni bagai kaitona kibi wida thang. Sini sengsaro kebangma kaham kebangma belok jamu rok payo. Sengo belok jamu wak lagi kaitona pogai datang kaitona sak nanya da Mansugi nedi. But ani Kristen ita kuk te bukurok tabuk ang dorok na kaisa poino sana mucungo belai ken important itu naradi. Nini poito kaitoni hamari mansakda. Kaito noroni hamari mansakda nini poito. Kaito noroni hamari mansakda nini poito. Miracles of nukangka simida nini poito. Nini langmawo soidom ni samung nukangka simida nang kaito no poito klai. Soidom ni samuro nugia ken nang kaito no poito klai ada. Ani Kristen tako bukurok wansugi nedi. Nang bo jagawo tong. Nini poito bahai nang kisa wansugi nedi. Omo belai ken important. Nini poito no nang krak klai to nyangke. Nang poito genang ke to nyangangke. Nang derawai tangnai. Kemawai tangnai. Poito kiri borok rogle. Nokle tangka pala kiri hai. Nokle tangka pilar kiri hai. Nobar kotor faika nok bai tangka. Poito kiri borok rogle abo hai nom. Jengjal kebeng mong problem faika ngangke borok na poito kemawai tang payo. Batini ceng nukha o Sadrak Mesak Abednego ni poito bahai. Borok na butharna ni saponom. Borok ni poito no segi neman liat. Borok no dom kirpanok. Borok ni poito no sebai neman liat. Borok no totar rasi buthana ni sapono. Borok athnya no kirilia. Borok kaito no se poito klai tongo. Sini kaito cuma piok nai. O sungsaro ceng tongsak. Ceng kaito no kulumai kaito no bajui tangnai. Thuibo thangibo kaito no kulumai. Kaito no monai te kebo no manya. But ani Kristen taku bukro. Tabuk cini poito klai ni borok ni bisingo. Rang no mutai haken nugo. Tabuk cini poito klai ni borok ni bisingo. Ra no se tebo hamjaku go kaito ni selai. Cini poito klai ni rok ni bisingo. Besa betui no pore renani bagai se kaito no bo pogai thago. Cini poito klai ni rok ni bisingo. Nijini ajinani samung ni bagai kaito no yakari ruo. Ani Kristen taku bukro. Kaito nono joto ni kate rimano neng abo poito klai da. Kaito nono bebak no rimano neng abo no poito klai da. Tini cing elam bago porikhe nugo. Daniel tini 24 naidi aro bubagara tamoni saka Nebuchadnezzar wana jaka tamo nai. Hake habubagara Nebuchadnezzar belai wana jagai ma bachaka. Bobini tuifang rokno hai nei sengka. Cing borok khorok tamno se khawe horzlayo khiklai rohor ya diba. Borok hai nei salaika. Bubagara kubui no. Borok belai khwana jaka borok khorok tam borok noi. Khawoi hat dukai kerak baik khawoi ahoro khiklai rohor ka. Pia Daniel tai oro nai tong nai borok belai khno wana jaka o Nebuchadnezzar borok tamoni saka. Bohai ni saka pia ba ang borok khorok bruino khajak yake horzlai kacharo himlai tongmani nukha. Borok ni mungsa khajak rok rui tai borok ni bere khorok tamni ul nikhe mutai rokni besa haike nugo. Praise the Lord. Hallelujah. Borok no yakung yak khawe horzlayo khiklai rekha. Pia wana jaka o Nebuchadnezzar. Khorok tam khiklai mani o hor bisingo se borok himai tonglai kha. Borok ni yak ni khajak kagai thangkha. Borok hor kuthuk okdam hor mar julai yo borok tongoi tongprubo. Borok ni ribo khamya. Borok ni bahan bo khamya. Borok ni mekham bo khamya. Kunu mungsa ngya. Kunu mungsa klaimanya. Te wana ma sinsang angke borok ni bisingo sak baitang kaitor bo phaika. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristen takuk te bukurok Nebuchadnezzar wana jaka borok no horzlai nokore phaipru borok no naika gana o thangai naika borok ni busak no tangai naika borok ni ri no tangai naika kekham ni bahai bokrei bahan kisa khamjak bokrei ri kisa khamjak bokrei wana jaka Nebuchadnezzar apro kaito no lopkha kaito no bajuka. Ani Kristen takuk te bukuro abono abono kaito ni hamjak ma kaitor saka norok no ang hamjako
Norokno ang joto hamya chayani katerunai. Norokno kebo kuno mungsa khlai manglak chung lob mungo porikhe nugo 23 o. Angno nini mera muruknai sa kaham. Nung jabra kekrang solatoi himnai. Ketuini harum toi neng himprubo aprubo neng mungsano kirina nangla ang neng bai tongnai neisao. Ani Kristen taku bukro kaito ni promise. Tabuk elam bago omo hayu ni besawo lob mung ni 91 non. Nini gana wo hamia chayro klaiwanam. Nini kena ari bacawanam. Nono singho nini gana wo phayanam. Neng kuno mungsang la ang nini kaito nono joto hamia chayani katernai. Ani Kristen taku bukrok tini omahai nengka Sadrak Mesak te Abednego ni apoito ni jari apoito krak ke tomabai apoito no tui tomabai borok no naidi ohor ni katereka kaitor opuno chuno sananayo kaitor ni hamjak ma pai playa God is love bot tiar tongo bini hamjak man no phunuk nani bono poito krak ke tongkha tini Sadak Mesak Abednego a horzlaini katika o kaito ni chamatkar no nugui Nebuchadnezzar bobo haino kaito no khulumka kaito ni borok engkha. Praise the Lord, hallelujah. Aboni baginani Kristo ni takuk tai bukuk song norokno ang masao poito gnang engdi nukungo hamia chaya tongai no rang puisa ni bial engnai no nasik neke osung saroni ni bagi kebo krei engdi mano tini naine di o Sadak Mesak Abednego borok ni bagi kebo kerika borok ni takuk buku borok na basirna ni bagi phaiman lia kirima bai kebo phona borok ni biskango kerika kebo phona borok ni bagi kok sanai bo kerika Daniel kuno mungsa khlai mania pia o sungsar ni borok ni slaile o sungsar ni bubagrarok ni slai phan gnangku chini kaitor chini subra Jisu Kristo bono se poito khlai tongde bono se poito krak ke tongde bini kokno se rakhogei tongde bini daki matei se tongde nung salsa piog chaknai nung salsa khorokti sawoi manai nung salsa kuchugo ke toling haike birei tongei manai o chini kaitor chuno kuchugo ka se tonani muchungo abo se poito tongani nango ambagani Kristen takuk tai bukuk song norokna ang obono sanani muchungo poito krak kangdi Subra Jisu no sal brum brum hambai redi bini mungno loboi surui tongdi nung salsa kuchugo kanai nung salsa problem jengzal ni yoknai but nung tini nainai di o Sadrak Mesak kaitor ano hama ano kateria phano ang bono no poito klai tongnai ang hamari mainya phano ani langmo problem jengzal tong phano ang kaitor no poito klai nai bono ani kaitor bono ano muthangnai bono ano fioknai omosi poito no Jadi sini poito kaito ni aroni mansak simi ngai tong khangang ke abonele poito hinya abole o sungsa ni joto borok ni poito tongo ang nini thani manai tongo ka ang nono poito khanya ni tam tong ba poito obono se no mainya ui ba poito khlayo soidom ni samung mugya ba poito khlainai kater jagya ba poito khlainai bialok tongi ba poito khlainai hame cheo klegi tongi ba poito khlainai ai nok ni borok knawi thangi ba angkai to no poito khlainai abuno se no poito soni Kristen ta ku bukrok norok na ang obono koine muchungo poito gnang di poito krakang di turuk chini poito khlainai borok ni baga kebeng mumtai jengjal phai tongo chungnugui tongo abo pia nung ang poito krak ke tongyang ke ki chung tini osung sarbai meten jaknai osung sarbai meten jaknai chini bakhau kirima phainai a kirima abo kaito ni aronia nung kaitor bai tongkenin tani kirima tongla thina no bo kirigla omo hai poito si sung nango abang bagani Kristen takuk te bukuk song padi chung suri layana phola kathar ni thaniwo phola kathar chungno phan ri mano bosuno chubawi mano a poito no yachak nani bagai a poito no yachak nani bagai Sadrak Mesak Abednego ni a poito hai krak nani bagai chung phola kathan tani salbrum brum suri nani nango o phola kathar ano chubasu khlaidi ano poito krak khlaidi angle kebel borok jase angle sumsogo klagai tongjao o phola kathar ano chubasu khaidi ani poito no krak khlaidi apro nang poito krak angai manai kaitor norok jotono hamari khlai tongtong moito naragdi poito gnang borok se indi apro se kaitor nono kuchugo ketisanai apro se borok nini uklogo ma fainai
Apro si borok nini bisingti kaito ni thani ma phainai apro kaito nono sokat renai kaito norok jotono hamari khlai tongthong.